De Padova et de Vicenza, qui regroupe les Guinéens de Padova et de Vicenza de tous horizons. Au sein de cette équipe, nous avons les Soussous, les Malinké. Nous avons les forestiers aussi qui jouent ici même. Et donc, ceux-ci jouent en maillot blanc qui est en train de jouer contre la formation de Bergamo, qui est habillée en bleu ciel. Avec ce coup franc, très dangereux pour la formation de Padova Vicenza. Le numéro 11, le gardien de Padova Vicenza, il s'agit de Iker Casillas de l'Italie, qui s'impose. Long dégagement. Nous jouons les dernières minutes. Donc, Kumpital aussi est là. Kumpital couvre cet événement. Qu'est-ce que vous avez à dire ? Oui, so on nani Kumpital, on nani Pular, on nani nanooɓe Pular e yiɗuɓe yewtugol Pular. No anndirɗon non, haray hiɗen Bergamo. Bergamo ko ballon wona joueede ɗo hannde bimbi ɗo. Équipe ji 10 no fotti ɗo ɗen fii ponngotirgol, fii ndaargol ko hombo waawata hendagol mbuuñaari ɓurndi ndin janɗude. No anndirɗon non, ballon on no jeyaa e ɗalto ɓanndu ɓuraaɗo yiɗeede e nder annalla on. No anndirɗon non, règlement ji ɗin ko fuɗɗaa waɗeede ko hitande ma 1904. So on ƴetti 1904, on ƴetti 2024, hara heɓi duuɓi 120. Hitande ma ballon on halda fotta waɗana ko ko yi'uɗo yeeso ɗo. Terrain on no waɗa règlement, no annda ko mètre ji jelu. So en ƴetti terrain ji ɗi ɓuruɗi ɗin, on taway mètre majji on ko 45 sur 90. On ndaaray ɗe buwaaje ɗe suti ɗon to ɗen, hauteur majje on, on taway ko 2 mètres 44. So on ƴetti hakkunde buwaaje ɗen ɗiɗi, on taway ko 7 mètres 32. Donc haray o mo yi'oton doga ka tumbo ɗo ko arbitre jo, ko innetee kon arbitre ko jannguɗo ñaawoore fii ballon. Haray kadi himo mari ɗuma mantaji 17 ɗi o waawata gollitirde fii ñaawgol hakkunde joueur ɓe ɓen, ko ɗum ɓe innata les 17 lois de football. Donc haray hiɗen waawi wonde ɗo hakikiɗe, annden ko hombo waawata ƴettude mbuuñaari ɓurndi ndin janɗude. Yiltoɗen ka français e ka italien seeɗa, men artana on jooni. Quindi, come sapete, avete ascoltato Pinal, avete ascoltato Kumpital qui a fait cette information, cet enseignement des lois du football depuis 1904 et aussi cette année nous sommes 2024, c'est-à-dire 120 ans. C'est une révélation, c'est une information. Donc ici, au mini-stadium de Bergamo, nous suivons ce match Bergamo-Padova. Padova-Vicenza qui essaie de jouer ce corner. Koubia, l'enfant de Koubia, Amadou, il essaie de passer deux joueurs sur la ligne. Le ballon a été intercepté, sorti de touche pour la formation de Padova. Le dossard 13. Pour qui ? Diallo Harissou. Nous revenons ici toujours sur ce match qui joue ses dernières instances. Zéro but partout entre Padova, Vicenza et Bergamo. Vous savez, le football, comme nous a signalé ce journaliste de Kumpital, c'est le sport le plus spectaculaire, c'est le sport le plus aimé, c'est le sport le plus beau pour le moment. Donc, Kumpital, qu'est-ce que vous avez à dire ? Ko mi mari ko mi yewta ko yowondiri e fii ballon on. Nde tawde haray FIFA, no anndirɗon non, depuis 1904, haray ɓe waɗi association on. Haray pays ji buy no woni membre de FIFA ko waawata tawtude fii o fijo ballon ko suti ɗon, ko ɗum waɗi haray jama on fof no hittini fii ballon. Si on ƴetti équipe ji wonɗi ɗin kadi ka nder FIFA, ko ɓuri kon fof haray FIFA subventionné ɗi, addanay ɓe mbuuñaari njaniri ko ɓe waawata gollitirde fii ballon. Hiɓe waawi ɓe addande subvention ko yahata wano ko ɓuri fanɗude fof 250 000 dollars pour 4 ans. On 250 000 dollars ko ɓe addata pour 4 ans, haray FIFA no waɗani ɗi feuille de route, ko honno ɗi waawete senndireede, e ko honɗum e honɗum ɗin mbuuɗi duwate waɗeede fii no football o yaara yeeso. Haray ko ɗum waɗi kadi football non no mari mbuuɗi bus, sabu haray hiɗon suuti transfert ji joueur ɓe ɓen, haray ka kala ka memmiɗi toon, FIFA no mari geɓal mum goɗɗum seeɗa. Donc, e waaway innude ko institution ɓurɗo on janɗude e nder annal on ko kippi ko yowondiri e fii fijindaaru surtout fii ballon on. Merci, Kumpital. Et puis nous revenons ici pour vous dire que ce match est terminé. Padova Vicenza qui a dominé sans gagner, mais et nous voulons écouter les joueurs ici, les encadreurs, les joueurs de Padova Vicenza. Kubia, cosa hai da dire? Avete giocato votre deuxième partie, cosa hai da dire? In italiano, in francese o anche qualsiasi lingua guineana? Preferisco provare a parlare in italiano. Questo è il capitano della formazione di Padova Vicenza. Saluto tutti, è stata una partita molto difficile per noi e anche per l'avversario. Abbiamo fatto comunque, secondo me, una bella partita. Davanti ai tifosi nostri, quelli che si supportano, che si danno la forza. Ringraziamo tutti e speriamo per la terza partita che dovremo fare qualcosa di meglio. Quindi cerchiamo comunque a risolvere i problemi, perché siamo trovati in problemi così, però con collettivo dobbiamo fare qualcosa meglio. Hai qualcosa da dire ai tuoi tifosi? Che li ringrazio molto, che stanno dando meglio che riescono. Speriamo di dare qualcosa più del professionale per la prossima, perché abbiamo imparato qualcosa meglio. Quindi vi ringrazio, grazie. Allora voglio che questo allenatore ci parla in Susu. Cosa hai da dire qua, in Susu? Ok, grazie di tutti di voi. Adesso devo parlare la nostra lingua madre. Assalamu alaikum jama. O mbari yala nga fanyira be la Guinée kana mbiri malangu be to. To wo malangu be ko ɲina ga mabe ɲala ginara wo malangu wo nga fenya gara ba wo mbora. Malgré que joueur na fenya sto terrain kui aga lu ala wo mbir nan story ne biri malangu. Puisque wo mfarne wo nga mala wo nga nga kere ɲata wo nga la Guinée représenter wo na siga dede. Donc Dieu merci wo mbar fabe ɲa Guinée ka Afrique la nemo Afrique bir mbar la Guinée supporter di tournoi kui. Dieu merci ala ga tournoi folo abar folo bismillah ala ɲon alhamdulillah. Assalamu alaikum. Ok, merci, merci. Kumpital. Ɗaɓɓoya ɓe équipe kadi. Ok. Aray no sutorɗo no ni yimɓe ɓen no arde ɓe iwra e nokkel ɗin fow. E ko commission organisation wolanno en kon hankin jemma wonde manna ko yaata yimɓe 1200 waawoto nootaade noddaandu ndun. Haray ko ɗun ɗon ko townunooɓe juuɗe inni tawete. Miɗo ɓuri tamƴinaade, si en ndaaroyi ka kiikiiɗe ɗoo ɗen, haray ko yimɓe 2000 e ko fawi waaweten ɗumannaade ɗoo. Awa ɗoo kadi no holli wonde manna Guinée en fow no ɗoo hannde, no wonɗon non nanirde ɗoo. E kumpital no woowi ko Pular tun wona naneede ton, kono hannde meɗen mari ɗoo e wowlayɓe ɗoo. Ko woni men ɗaɓɓude ɗoo ko musiɓɓe men kadi waawayɓe wowlude kisi on. Haray menen e maɓɓe meɗen ɗaɓɓotinirde ɗoo, si Alla jaɓi. Aren landoɗen joueur ɓe ɓen ɗoo ɗen. Meɗen suti ɗoo équipe wi'eteeɗo Fouta Djallon. Alors, on jaaraama. Équipe Fouta Djallon, mi anndaa ko Guinée fow, onon équipe mon ko Fouta Djallon inneteɗo. Ko honto e nder Italie on iwruɗon? Menen ko Firenze. Firenze. Alors, haray ko laabi tati on ni tournoi on no joueede. Yalli haray on waawno assistude joueur ɗuma arano on? Yeah, rowani men assistuno Verona. Mais joué a demi-finale, men yalti. Ok. Menen e Bologna. Ok, e ngal haray ɗon tigi on hendoto coupe on? E meɗen faala, men tanƴini, men gerde. Ok, ko honno yiiruɗon équipe ji zuuɗi ɗin, ɓay ɓe inni o yitere yarata lemunde kono annda e welde nden. Sa yii équipe piyo ma on ko hasi kon haray ɗa anndi. Est-ce que ɗon hooli no woodi équipe waawa on piide ɗo? Meɗen hooli hoore amen. Men wulaa e gooto. Ko terrain on haalta, si Alla jaɓi. Ok, arbitrage on non? Arbitrage on, c'est bon. Menen match amen on ɗa nane men hooli o janfike men seeɗa kono ɓay kono haalde parce que men perdi. Mais men tanƴini gagnagol o prochain match ɗo, inchallah. Arbitre ko janfotooɗo ka ko faljoowo? O falji ɗa, o falji. Ok, on jaaraama. Assalamu aleykum. Eywa, musidɓe julɓe, ndaarooɓe kumpital nokku kala ko wonirɗon, haray haa jooni ɗen Bergamo. Bergamo ɗum ko e nder Italie on, woɗɗa ka inneteeɗo Milan. Hiɗon anndi kadi haray ko région Lombardie on. Hiɗen ɗaɓɓita ɗo yewtooɓe français kadi seeɗa, ɓe waawana en yewtude ko honɗum fewndi, ko ɓuri e raɓɓude fii nanooɓe français nokku kala ka ɓe woniri. Bisimilla. Donc, merci à toutes les délégations venant partout en Italie. Donc, nous saluons aussi à tous les membres du bureau exécutif de cette association qui ont ménagé aucun effort pour la réussite de ce tournoi. Donc nous saluons aussi à tous nos frères africains qui sont là. Vous savez, aujourd'hui, c'est pas la Guinée seulement qui est là, c'est l'Afrique qui est là, vraiment. C'est la solidarité, c'est ça qu'est l'Afrique. Nous voyons ici tous les drapeaux, c'est pas seulement, et toutes les régions administratives de la Guinée. Donc c'est la Guinée qui gagne. Nous saluons aussi à toute la population de Bergamo, à toutes les femmes qui sont là, à tous les jeunes. Vraiment, nous continuons dans cette démarche. Et nous approchons aussi à notre grand frère qui vient de Bologna. Et il s'appelle Kapi, c'est un doyen de la culture guinéenne. Il est là avec nous ce soir. C'est parti, nous saluons aussi à tous les médias qui sont là. Pinal Média est là, il y a Ariane Horefelo qui est là. Vraiment, il y a Kumpital aussi qui est là. Nous saluons notre grand frère Serif qui vient de Padova, qui est là à chaque jour pour nous donner des coups de poing pour avancer cette tournoi. Donc, nous donnons la parole à notre grand frère Kapi en italien. Doucement, doucement. Ciao a tutti, grazie. Sono davvero contento di essere qui. E volevo passare il microfono perché devo andare lì a fare il DJ. Quindi lascio il microfono a Abdul che volevo che faremo qualche domande, Abdul, sulla squadra di Bologna. Cosa potrà dire? Allora, come vedete qua, è Ariano Refello. C'est l'homme le plus connu ici parmi les médias, hein. Donc, il a fait beaucoup de choses pour la jeunesse guinéenne ici en Italie. Donc, cosa hai da dire? In italiano. Iwawa min sefala fe. In italiano. Population be. Eh? In italiano, in pulaar, come Eh, uguale. Ok. Musidɓe, bare ko sati kono laati hannde woni ñalaande 17, ɓay min noddituno fow ka nokkuure meɗen ɗo teddunde. Ɗum woni. Ok, ok, ok. Vas-y, vas-y. Vas-y. Goal. Ok. Ga. O musidɓe ɓe haray fof salminaama ko sati kono laati hannde ñalaande 17 hiɗen ka nokkuure meɗen ɗo. Mi haaluno, mi satinno fow. Min ko watta ɗo kon ko luttete filleede. Haray nanndiron non ko Ariane Hoore Fello. Hewti ɗo, mi noddituno caye ɗen fow, caye ɗen fow ari. Hannde ballon on non meɗen ka nder terrain. Fayɓe ɓen hiɓe tappude mullere nde. Sukaaɓe ɓen hiɓe hollude mbawdi maɓɓe ndi. Hiɓe hollude ñeeñe maɓɓe ɗe. Menen non Bologna, men haalno men waɗay ko, men waɗay ko luttete filleede. Men ari Milan, men waɗanii ɓe. Meɗen habbi Treviso, meɗen habbi Bergamo, meɗen habbi caye ɗen fow. Ɓay Bologna, Emilia Romagna, coupon, warge ɗen, mbuuña on, ko menen jeyi. Haray on weltanaama ko wirnuɗon men kon. Haray meɗen weltanii ɓe men yiigaa ɓen fow. Ɓe Imo, ɓe Kumpital, ɓe Pinal Média, mbedde hela yaa en, wonɓe gaa ɓen fow. Haray musidɓe men fow salminaama, albarka. Non, no woodi ko men lanndoto ma. Bisimilla. Loge officielle on, autorité Guinée on no ɗo, journaliste no heewi ɗo, équipe ji ɗin fow no ɗo. Ko a marɗo média, équipe ma on no jouude, no gañaade, hulɓinii jamaa on ga. Ko honɗum marɗaa ko holla o supporter e o population e o kala ndaaroyooɓe ɗi médiaji ɗo? Bisimilla, haray ko mi wiyata kon, haray min no mi addayno gay anndi, mi adday sukaaɓe am ɓen, mi adday yeeñuɓe am ɓen. Ɓay ko min hikkanii ɓe yeeso, miɗo hoolii kadi mi nattoray kadi. Haray non kadi ko mi haalanta kadi ɓe hikkanii ɓe yeeso, woni ambassade o, woni consulat o, woni médiaji ɗin. Haray ko ɓe anndu, kala ko ɓe woni yi'ude ka caye hedditiiɗe kon, Italie no waawi waɗde ko ɓuri ɗum. Ko Italie woni hollude hannde ɗo kon, koko luttete filleede. Haray meɗen lanndii kadi ballal kadi e senngo laamu ngun kadi, ɓay hiɓe gaa. Ɗum ɗoo si no waɗde, hannde ko menen fottiti, jonnindiri juuɗe, nodditi jamaa on. Janngo, janngo meɗen habbii, ɓay ko men Fulɓe, ko men Guinéenɓe, ko men Africainɓe. Janngo, janngo hara ko kamɓe noddata men, men ara men jaaboo ɓe. Dernière question. Ko honɗum marɗaa ko holla e nder pays ji Union européenne ɗin fow ka population guinéenne e communauté guinéenne woni ton? Ko ko wonɗen e waɗde ɗo, ko honɗum marɗaa ko holla ɓe par rapport e o événement men ɗo? Min nay ka pasan, remen tun Alla sankay. Pullo Fuuta, ko mo puutoori e mo leppi. So iwri ka pelle, o ari haa ga, haray ko mi wiyata mo, ko yo teddin naamu makko ngun, o jokkondira e leñol makko ngol. E Fuuta ka meɗen ɓe innay, wo, si gooto tutti goɗɗo, aɗa waawi fittude pattara, si fow tutti mo non, hatta o yoolo wo alaa. Ko minata Fulɓe ɓe, musiɓɓe meɗen ɓe, Gineeɓe ɓe, kala ka goɗɗo hikkori, wota o yejjutu musiɓɓe makko ɓen. Ok. Ɓay si a nanii banu Aadama, ko musiɗɗo makko on. Ok, merci, merci Ariane Hoore Fello. Mi lanndoton ɗo kadi question gooto, ko yowiti musiɓɓe men Ouest africain ɓe, parce que ɗo ko Afrique fow no ɗo. Haray ko honɗum aɗon ko yomen ɗon kadi? Alors, haray ko men hewtinta ɗon musiɓɓe men. Haray ko min hewtinta ɗon musiɓɓe meɗen woni anndanɗaa hoore ma Fulɓe Bisaawo, kala ka Pullo woniri, maa hay naa Fulɓe tun, kala jeyraaɓe ka senngo Laheeri, ɗun woni ka senngo, ka Afrikannaaɓe, ka ɓaleyankooɓe woniri ton. Haray ko men innata, ko ko men woni waɗde ɗoo, woɓɓe hino waɗde. Meɗen habbi ɲande goo, yo men waɗdu kadi e woɓɓe goo kadi, e ca'e goo, e leƴƴi goo, yo ɓe nodditu men. Ko menen, ko Alla hawti men Italie ɗoo, wonirɓe Belgique, wonirɓe France, wonirɓe kala ka goɗɗo woniri woo, si nodditii, hannde, hannde ko kumpital woni ɗoo. Janngo, janngo no waawi wonde hara ko menen ɓe Bergamo ɓe immotoo ɗoo yaha tawoya ɓe. No waawi wonde ko ɓe Brescia yaha tawoya ɓe. Haray ko mi wi'ata ko yo fow jonnindir juuɗe, nodditindira. Ko Alla hawti en piiji ɗin, senndoɗen ɗi, bersayi hun kun, ɓay adda on ko ko fanɗi. Ok, dernière question en italien. D'accord. Allora, tengo a ringraziare tutti, e questa è una giornata incredibile, vedere così fratelli, sorelle, insomma, madri di famiglie, tutti quanti riuniti, è un onore, è un piacere veramente. Non saprei come ringraziare ovviamente il comune di Bergamo di averci dato quel luogo e l'Italia in sé di averci dato la possibilità oggi di esibire la nostra cultura, di dare, di mostrare cosa siamo, da dove veniamo, di condividere ciò che siamo, il calcio, la cultura, i nostri cibi, i nostri colori. Perciò ringraziamo tutti e ringraziamo i nostri confratelli, l'ambasciata guineana, il consolato, di essere venuti qua a condividere questa giornata incredibile. Remen tun, Alla sankay, e ko yeeso weli. Merci. On jaaraama, merci beaucoup. Merci Ariane Hore Felli, merci Kumpital, merci Pinal Modia. Donc c'est parti entre Men landoto on kadi. Bologne Forlì. Allora. Questo si fa dopo, no? Sì, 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 dopo. Allora, torniamo qua a finire questa partita. Comme vous savez, nous avons tous ces médias ici. Aujourd'hui, à Bergamo, en Italie, qui regroupe ici la jeunesse guinéenne, la jeunesse africaine, ici en Italie. Et nous suivons ici ce deuxième match qui oppose la formation de Cesena Forlì à la formation de Bologna. Quindi sappiamo che in questa partita, queste ultime partite sono le partite più decisive, perché adesso c'è il sole, siamo sotto il caldo, quindi la formazione, le gardien qui s'interpose. Nous sommes la première mi-temps de ce match. Cesena Forlì à la formation de Bologna. Pour le moment, vous savez, c'est Bologna qui est en train de s'interposer, qui a bien négocié leurs deux premières sorties. Vous savez, l'année dernière, la formation de Bologna n'a pas été à la hauteur. Mais cette année, ils sont en train de montrer qu'ils sont prêts. Après avoir gagné les deux premiers matchs, ils sont en train de jouer ici leur troisième match. Donc, Kumpital, vous êtes là depuis ce matin, vous êtes là depuis hier peut-être, vous êtes en train d'assister ce tournoi interguinéen. J'en suis sûr que vous avez déjà assisté autant des événements en Europe ici, en France, en Belgique, en Hollande, en Allemagne, je sais aussi en Suisse. Quindi, qu'est-ce que vous avez à dire ici en Italie, cet été 2024? Meɗen woo yaade nokkeeli ɗin buy, men jinda, kono hari men woowaa yiide Gineeɓe ɓen no mooɓondiri wano koko men yi'i Italie ɗoo. Men yi'i taw joueur ɓe 220, joueur kala no addori, équipe kala no addori supporter ɓe mum. Ɗo no foti haa feƴƴiti, so ndaari ɗo ko mi lanndotoo wo e ɓe joueur ɓe mi yi'i ɗo, hara miɗo faalaa anndude si tawi no woodi ɗo jouannooɓe équipe nationale, foti ko cadet, foti ko junior, foti ko espoir, maa si tawi no woodi vétéran ɓe hara ko jouannooɓe équipe nationale, hara ɓe yehi retraite, kono ballon niveau no toowi moƴƴa non, e no foti moƴƴa. Haray fii ndaarooɓe men nokku kala ka wonirɗon, ɓay naange no wuli ɗo, no yehi ɗo 28 degrés, hannde no waawi wa si tawi ko Labe wonɗen ɗo, maa Boke, maa Kamsar, maa Sangareeji, maa ɗum hara ko Berka Jamana, ka ɓe innata to Kankan haa Sigiri Kurusa. Sabu climat on ɗo hannde ko climat guinéen tun wonɗen ɗo, hiɗen mari ɗo 28 degrés hannde e nder Italie. Ko ɗum waɗi no haalta fotta ɗo jougol ngol ɗo ɗen ko 15 minutes wona joué, de fawte 5 minutes, oya 15 minutes ka joué, équipe kala ko 30 minutes, 30 minutes waawi hollude mbawdi. Annda ko hombo waawi foolude. Hiɗen habbi mbuuñaari ndin, équipe ji ɗin fof kala no yiɗi mbuuñaari. Mais ko mi ɓuri faamude ɗo ɗen, haray équipe ardaali ɗo fii heɓugol cadeau, équipe ko ardi ɗo ko fii hollugol wonde man na saare mum nden kadi Guinée no ɗon, no représenté e Guinée fof e nder saare mum nden. Merci Kumpital, vous avez souligné le point focal, c'est-à-dire ici, les équipes ne sont pas là seulement pour gagner le trophée, mais aussi de démontrer que dans leur zone de confort, il y a aussi des Guinéens. Donc ici, Monsieur Ousmane, qu'est-ce que vous avez à dire aussi ? Depuis ce matin, vous êtes là. Votre formation Treviso a déjà joué, gagné et aussi a fait un match nul. Ça, ce n'est pas petit ici, dans ce tournoi. Parce que vous savez, seul, l'unique à redouter, redoutable ici, c'est la formation de Bologna qui est en train de s'imposer. Qu'est-ce que vous avez à dire ? Vous savez, monsieur Serif, c'est le football. On attend le soir. Treviso est toujours prêt. Nous sommes là. Nous sommes les champions. Si vous avez vu aujourd'hui, il y a 10 équipes est là. Et il y a des années, c'est seulement Treviso est l'auteur de cette, et Treviso est la source de cette tournoi. Donc, nous sommes les piliers de ce tournoi. Nous sommes là pour jouer, pour faire le fair play. Et j'espère bien que, et j'ai la certitude, c'est une certitude encore, je reprends, c'est pas une probabilité. Donc, Treviso est à la hauteur. Ils sont là. Où est Treviso ? J'espère qu'ils sont là ce soir. Il y a aussi Vicenza, Padova est là avec vous ce soir. J'espère que ça va sauver. Ça va aller. Et sans plus tarder, nous saluons aussi à tous les membres organisateurs, à tous les membres de ce bureau exécutif qui sont là pour la réussite de ce tournoi. Nous saluons les femmes, les enfants venant de toutes les villes de l'Italie, de Treviso, de Padova, de Milano, de Brescia, sans oublier nos amis de Bergame, de Vérone encore. Nous saluons encore à toute la population africaine qui sont là, nos amis sénégalais, gambiens, camerounais, nigériens, burkinabés. Sans plus tarder, nous enchaînons un plus belle avec Kumpital Pinal Média, Ariane Horefel. C'est parti ce soir, l'expérience fait la différence. L'animation, c'est la variation. Le 17 août 2024, ici à Bergame, c'est parti. L'association Haali Pulaar en Italie, c'est pour la Guinée, c'est pour l'Afrique. Merci, Serif. Merci, monsieur. Parce que à vous avoir écouté, vous êtes en train de dire que Padova Vicenza jouera la finale contre Treviso. Nous l'espérons. Donc, Kumpital, vous avez dit que vous avez assisté tant d'événements ici en Europe, ici à Padova, ici à Bergamo. Vous êtes en train de vivre aussi un autre événement de taille, de haut niveau, parce que vous observez des joueurs, vous observez des joueurs qui ont des qualités. Vous observez les joueurs qui sont en train de faire le fair play. Vous observez et vous souhaitez surtout qu'un jour, 15 joueurs parmi ceux-ci jouent pour l'équipe nationale de la République de Guinée. Donc, comme ce soit comme à Labé, comme à Mamou, comme ce que vous venez de dire, encore, nous jouons ici, vous avez écouté tout, nous avons beaucoup de médias, mais Kumpital, c'est l'une des meilleurs médias que la Guinée est en train de connaître actuellement. Merci. Oui, on jarama, on weltanaama. No innirɗen non, haray ko on jarama, on weltanaama. No innirɗen non, haray événement mo yiɗe on ɗo e wowa yiide sifa makko. Haray no weltini ɓernde, ɓe joueur ɓe ɓe sutti ɗon ɗo, ko imma hara ɓiɓɓe maɓɓe goo ñande goo kadi jouani équipe nationale Guinée, ma équipe nationale Italie, no anndirɗon non, haray kadi ballon on no wondi e ɗarto ɓanndu, no wondi nafooreeji buy, haray kadi mbuuɗi ɗin no ton. Mbuuɗi ɗin no ton, hiɗon anndi no innirɗen non, FIFA no jeyaa e institution ɓurɗo mawnde, ɓurɗo marde kaalise. E ƴettoowo e mbuuɗi ko ƴettata ko yaha tawa no 250 000 dollars jonna équipe, fii yo ɓe waawu finansude football on ka leydi maɓɓe. On anndi ka 250 000 dollars iwi e nder équipe ji affilié ɗin e FIFA. On anndi haray mbuuɗi buy no lutti ton ɗe. Ko mi wata ɓeytude hoore ɗo ɗen, naange kadi no wuli moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Haray joueur ɓe ɓen, kala faalaaɗo yarde no waawi yaltude kadi yara. Haray FIFA no mari on programme ɗon kadi fii telemma joueur ɓe ɓen. Yahen ka français maa ka italien seeɗa, ndaaren ko honno ballon woni feƴƴirde. Lando a waɗde quelques trucs là, informel quoi, par rapport à nos matchs. Donc, merci encore. Non, non, fii score ɗin, min ko Mamadou Saliou Ba, président Brescia. Donc, nous sommes là avec le président de l'association de Brescia, Mamadou Saliou Ba. Donc, à vous la parole. Ok, bonsoir à tout le monde. Voilà, nous tenons à vous informer jusqu'à présent. Depuis le matin, nous sommes là. À 9 heures, on a assisté au premier match qui s'est déroulé ici même au Campo 1 entre la formation de Bergamo et la formation de Brescia. Et nous vous rappelons ici les équipes participantes ainsi que les scores qui ont été joués jusqu'à présent. Voilà, nous sommes là aujourd'hui, c'est un tournoi de tous les Guinéens qui sont ici en Italie et nous avons ici avec nous Kumpital, nous avons l'ambassade de Guinée en Italie. Et nous avons aussi Pinal Media ici qui est là présent avec nous. Nous avons Fedde Ɓantal Fouta Djallon, la confédération de toutes les associations guinéennes qui se trouvent ici en Italie, qui est là, qui sponsorise, qui est là aussi présent avec nous. Donc, comme je le disais tantôt, le matin à 9 heures, on a assisté au match qui... Oh, une occasion! Le deuxième but! Le deuxième but! Le deuxième but! Attention, il y a l'arbitre assistant qui dit qu'il y a un hors-jeu et il y a l'arbitre central qui accorde le but. Et quand c'est comme ça, c'est un peu litigé. On va écouter l'arbitre. C'est l'arbitre qui a la décision finale, s'il va accorder ou annuler. Et l'arbitre rejoint son assistant. Il a dit que c'est un hors-jeu, donc le but ne compte pas. Voilà, le but n'a pas été accordé, comme nous le savons tous déjà. L'arbitre est le seul maître du terrain, donc c'est à lui la décision finale. Maintenant, nous vous rappelons, le matin, on a assisté ici au match entre Bergamo et Brescia. Bergamo a gagné 2 buts à 1 contre Brescia. Et le deuxième match était entre Treviso et Modena. Treviso a gagné 2 buts à 0 contre Modena. Le troisième match, Bologne a gagné 3 buts à 1 contre Milano. Et Brescia, pour son deuxième match, a fait un match nul contre Brescia. Et de l'autre côté aussi, au Campo B, il y a Milan qui a perdu 0 à 1 contre Bergamo Basso. Et Padova, Forlì ont fait un match nul. Firenze a perdu 3 buts à 1 contre Bergamo Alta. Et Brescia, comme je le disais tantôt, a fait match nul contre Treviso. Donc nous avons ici neuf équipes présentes, 10 équipes présentes. Parmi ces 10 équipes, on a Bergamo qui est l'équipe organisatrice, mais aussi Bergamo a deux équipes. On a Bergamo Alto et Bergamo Basso. Et on a aussi l'équipe de Brescia, on a l'équipe de Treviso, l'équipe de Modena, l'équipe de Bologna, l'équipe de Milano, l'équipe de Padova Vicenza et l'équipe de Cesena Forlì, encore ici présents. Donc, nous vous disons tous bienvenue et continuons à vivre ce tournoi, ce moment exceptionnel, cette journée particulière pour tous les Guinéens qui sont ici présents en Italie. Merci, je vous remercie. Ok, merci, merci Mamadou Saliou Ba, le président de l'association de Brescia, c'est clair et net. Donc, n'oubliez pas aussi, il y a Imoni qui sont là, donc bientôt, on va les appeler ici, ils vont se prononcer, Inch'Allah. Donc, monsieur Serif de Padova, à vous en italien. Allora, come avete detto, qua oggi è una giornata speciale, è una giornata non come le altre. Quindi questo evento è l'evento dell'anno 2024, che tutta la comunità guineana residente in Italia, di tutte, dall'est e di ovest, che sono venuti qua a assistere e a giocare questo torneo. Come già, vi ha già anticipato, questo abbiamo qua 10 squadre e qua davanti abbiamo la squadra di Bologna, ancora chi, la squadra di Bologna che sta facendo veramente molto bene questa partita. Di nuovo è la terza partita che stanno vincendo contro Cesena e Forlì. E quindi adesso voglio dare a Kumpital per parlarci un po' in dialetto nazionale di Futa Jalon. Merci beaucoup. Kumpital va parler un peu français, malgré le français de Kumpital, c'est un peu tordu. Je voulais parler sur l'arbitrage. Quand vous entendez un tournoi bien réussi, c'est un arbitrage aussi bien réussi. Et être un arbitre, ça demande beaucoup de formation. Moi, je sollicite et je souhaiterais que l'équipe ou la commission d'organisation pense souvent à avoir des arbitres pros pour des matchs, parce que je vois un football de haut niveau. Donc, ce qui va accompagner ce football-là et ce qui va séparer les gens dans de très bonnes conditions, c'est quand il y a un bon arbitrage. Et là, je ne doute pas sur l'arbitre, je ne parle pas de l'arbitre de ce match, mais je voulais parler Merci. Merci d'avoir signalé ce point qui est important. Ici, ce tournoi réussit parce que des bons arbitrages, donc des bons arbitres. Donc, c'est ce que venait de signaler ici Kumpital. Messieurs, qu'est-ce que vous avez à dire ? Parce que nous avons ici ce tournoi interguinéen qui est sponsorisé par Waymo. Imo, vous savez, c'est l'agence Ça vous aussi. Bon, Waymo, nous le savons. Est exceptionnel. Donc, c'est le taux le plus satisfaisant pour tous les Guinéens. Moi, je l'ai. Et vous, je pense que vous l'avez, et ainsi que les autres. Nous sommes très contents, très fiers d'avoir des personnes de ce genre qui créent un tel projet pour la Guinée, pour les Guinéens qui vivent à l'extérieur. Et comme nous le savons déjà, parmi notre PIB, une bonne partie de revenus vient de l'extérieur. Et si on a nos concitoyennes comme Waymo qui sont là à nous aider, à nous accompagner dans ces projets-là, nous sommes rassurés. Nous savons combien de temps, combien de fois nous, les Guinéens qui vivons à l'extérieur, essayons d'envoyer de l'argent, essayons de transmettre de l'argent de main à main. Et nous avons eu des difficultés. Et maintenant, avec Waymo, déjà, c'est des personnes qui sont partout en Guinée, donc qui sont décentralisées. Il n'y a pas un quartier à Conakry là où il n'y a pas Waymo. Donc nous sommes très satisfaits de leur service et nous sommes très contents qu'ils soient encore guinéens. Donc nous tous, nous allons combattre, nous allons essayer de les accompagner pour qu'ils puissent aller au-delà de la Guinée. Donc pourquoi pas toucher les autres pays encore hors de la Guinée. Nous sommes très satisfaits et très contents de leur service. Merci. Merci, restez là parce que j'ai une dernière question à vous poser concernant Waymo. Donc, à vous entendre, vous êtes en train de nous dire Waymo est en train de concurrencer Western Union, Ria, parce que vos messages est entendu à travers les médias qui sont présents ici et aussi le message est surtout écouté à la loge officielle ici, parce que nous avons les représentants diplomatiques de la République de Guinée ici, à l'occurrence de nos chers invités de l'ambassade et du consulat, l'ambassade à Rome et du consulat à Milano. Donc, vous voulez confirmer ça ? Alors, moi, je dis même pas que Waymo est en train de concurrencer Western Union ou d'autres. Moi, je dirais plutôt que ce sont ces agences-là qui sont en train de concurrencer Waymo. Pourquoi ? Parce que nous avons longtemps vécu avec ces agents et nous savons toujours comment ça a été. Le taux, non seulement le taux, parce que nous, nous pensons d'abord à ce taux, il faut chercher à avoir, le client cherche à raisonner en fonction déjà du service qu'il reçoit. Donc, moi, je dirais déjà, ce sont les autres là maintenant qui sont là à concurrencer Waymo. Pourquoi ? Parce que nous savons, comme je le dis tantôt, Waymo sur le terrain. Quelqu'un ici, aujourd'hui déjà, Waymo est la seule application qui t'envoie aussi des notifications quand il y a une variation sur le taux d'échange. On nous envoie à chaque fois, nous savons, nous recevons venant de Waymo, nous disant qu'il y a une augmentation sur le marché, il y a une diminution sur le marché. Donc c'est déjà une application, quand tu regardes le taux, aujourd'hui nous sommes samedi 17 août, Waymo est à 9450 l'euro. Donc quand nous regardons les autres applications, c'est tout, Au minimum, au minimum, il y a 300 000 de différence. Parce que si nous regardons sur Western Union ou sur Ria, ils sont à 9100, par exemple. Et Waymo est à 9450. Donc moi, je pense qu'il n'y a même pas de différence. C'est les autres qui sont en train de courir derrière Waymo. Waymo est déjà à l'avance. Il n'a pas de concurrence. Vraiment, on est fiers de Waymo parce que ce sont d'abord des Guinéens avant tout. Donc, le service rendu est fiable. Il faut effectivement rappeler aussi, Waymo, à part les services déjà sur le terrain, c'est aussi des personnes qui sont toujours présentes, d'accord, à côté aussi de leurs clients. Ils ont une application, ils ont une plateforme WhatsApp sur laquelle tout est permis. À tout moment, tu peux envoyer tes messages et tu es satisfait de leurs clients. À chaque fois qu'on a des problèmes, nous voyons déjà ici Hadja Mariam qui est là présente. À chaque jour, chaque jour, nous sommes sur le terrain. Elle est toujours disponible pour ses clients. Vous l'appelez, elle répond 24 heures sur 24. Vous posez vos questions, elle vous répond convenablement et vous êtes toujours satisfait avant de se séparer. Donc ça aussi, c'est une différence déjà que Waymo est en train de mener sur le terrain. Merci. Donc, sans commentaire, nous allons directement arriver à Waymo. Parce que moi, j'appelle Waymo. Donc, qu'est-ce que vous avez à dire aujourd'hui, à entendre tous ces messages, après avoir rendu ce service à la Guinée, après avoir aidé les étrangers guinéens qui vivent à l'étranger, les Guinéens qui vivent à l'étranger, en Europe ici ? Donc, votre premier sentiment, c'est quoi ? Après, c'est difficile de s'exprimer après tout ce que les clients ont dit parce que nous, aujourd'hui, Waymo, on n'a pas besoin de faire de la publicité. Ce sont les clients qui font la publicité pour nous parce qu'ils ont déjà testé l'application, ils connaissent les avantages de l'application. Waymo, c'est notre application à nous tous. Nous sommes là, nous sommes là à vos côtés, prêts à vous accompagner, tout en vous offrant le meilleur taux du marché. Waymo, en fait, il n'y a aucune application qui concurrence Waymo. Et aujourd'hui, partout où il y a un Guinéen, Waymo est là, présent, et sachez que vous pouvez toujours, toujours compter sur nous. Je vais un peu parler en pulaar parce que aussi j'ai rencontré beaucoup de personnes ici qui parlent pulaar. Siɗɗo ma sa, en fait, si siɗɗo ma sa bugitortaako mo yeeso, ta bugitoro mo ɓaawo. Hay so tawi o wallaani ma, mantoray. Déjà avec Waymo, Waymo ko application arɗo wallugol en. Donc kala ko Waymo heɓi, haray ko enen fof jeyi. Waymo aujourd'hui embauche plus de 70 Guinéens, en fait, plus de 70 Guinéens. Et aujourd'hui aussi, je suis venue, je suis pas venue les mains vides. Je suis venue vous annoncer qu'Italie, on va embaucher des ambassadeurs Waymo en Italie. Allez ! Alors ça, on applaudit ça, parce que c'est extrêmement important, c'est une bonne nouvelle. Donc, d'abord, j'ai une question alors à vous poser. Si, si, si. Ouais. Moi, j'ai une question à vous poser d'abord en français. D'accord. À vous entendre, vous êtes en train de rendre un bon service, parce que c'est un service que tous les étrangers en ont besoin. Donc, quelles sont les difficultés que vous avez vécues depuis que vous avez commencé ce service pour les Guinéens ? Après, moi, je dirais pas, en fait, je prononcerai pas le mot difficulté, je dirais des challenges qu'on a appris à surmonter, parce qu'aujourd'hui, dans l'application, il y a de plus en plus de clients. Aujourd'hui, Waymo est le number one. Toutes les autres applications de transfert d'argent sont effrayées quand elles entendent le nom de Waymo. Parce que ce que nous produisons sur le terrain, c'est quelque chose du jamais vu en Guinée, du jamais vu en Afrique de l'Ouest. Donc moi, je dirais qu'il y a des challenges, il y a des défis. Aujourd'hui, bientôt, en fait, on pourra faire plein, plein de choses avec l'application. Ça, je garde la surprise, je dirai pas ici. Mais il faut savoir qu'on n'est qu'au tout début de Waymo. On n'est qu'au tout début. Alors, la deuxième question, c'est quoi ? Le site Waymo et l'application Waymo, quelle est la différence ? Parce que les gens, des fois, ils ont des problèmes sur ça. Donc, veuillez éclaircir un peu. En fait, on a migré du site Waymo. Avant, vous vous connectez sur le site internet et vous effectuez vos transferts. Il n'y avait pas d'application. Puis, il y a eu beaucoup de clients. On a migré sur l'application pour des questions de sécurité, pour vous permettre, par exemple, d'enregistrer votre carte bancaire. Et comme ça, vous pourrez payer directement. Et là, bientôt, là, on est en train de travailler. Bientôt, on va réouvrir le site aussi. Pour les personnes qui souhaitent faire des transferts sur le site, elles pourront le faire. Pour les personnes qui souhaitent faire des transferts sur leur application, elles pourront le faire. En fait, Waymo, c'est une application qui vous ressemble. Donc, vous aurez absolument tout sur Waymo. L'objectif, c'est que chaque Guinéen, où qu'il soit, quel que soit ce qu'il fait, s'il veut envoyer de l'argent, qu'il passe directement à Waymo. J'ai noté une chose, en Guinée, même dans les coins les plus reculés, Waymo existe. Comment vous avez réussi à implanter Waymo partout en Guinée ? Ouais, en fait, c'est une question de détermination. Quand tu crois à ton projet, quand tu crois à ce que tu fais et que ça a du sens, en fait. Aujourd'hui, Waymo est venu solutionner des problèmes. Avant, il y avait des gens qui partaient travailler et qui couraient pour aller, en fait, faire des transferts main à main. Aujourd'hui, à 0 heure du matin, Tu as envie de faire un transfert avec Waymo, tu le fais dans ton téléphone, ça prend même pas 2 minutes. Donc c'est pour ça, en fait, quand le pourquoi est très fort, on trouve l'énergie pour le Merci. Monsieur, vous avez une question pour Waymo ? En fait, moi, je suis satisfait. Je n'ai pas de question parce que tous mes services déjà sont rentrés. Merci Ousmane. Tu as une question pour Waymo ? Bien sûr, Madame Mariama, concernant à l'intérieur du pays, est-ce que vous êtes répandu à l'ensemble de la territoire de Guinée ? Aujourd'hui, en fait, Waymo couvre plus de 8000 points de retrait, en fait. 8000 points de retrait. Dans n'importe quel, en fait, dans n'importe quel village, dans n'importe quelle ville, vous avez un point de retrait Waymo. Et la différence entre Waymo et les autres, là, je vais vous montrer. Dans l'application, tu te connectes, tu tapes le nom de ton village ou le nom de ta ville et tu vois où est-ce que se situe le point de retrait ou les points de retrait. Tu vas même voir le numéro de celui qui est au point de retrait. Donc, avec nos parents, parce que moi, par exemple, ma mère, elle n'est pas instruite, elle arrive à faire de sortir de l'argent grâce à Waymo. Donc, tout le monde peut l'utiliser. Aujourd'hui, c'est une solution. Même ma grand-mère, elle arrive à utiliser Waymo pour vous dire que c'est facile, rapide et efficace. Merci à vous entendre tout. Ok, on attend, on écoute la deuxième question d'abord. Donc, mi posanay on question e luka Pulaar. Haray ko yowiti wonɓe ɗo ɓen, si tawi goɗɗo no mari fii yo wallitu mo fii application, est-ce que on tigi no waawi arde ɗo jooni hollon mo, explicanon mo? Haray hannde haa janngo, haray miɗa ɗo, en fait, Bergamo, haray ko olon mi wonani ɗo, ko fii mon addi lan ɗo, jarnugol on, weltanoo on, holla on meɗen weltanii on, meɗen weltori on, wonaa wa si meɗen yeggiti on. L'Italie, c'est le deuxième pays client de Waymo et on est très fiers pour ça. Vous devez applaudir. Bravo, félicitations, vraiment. On est très fiers de l'Italie, on est très fiers de vous, on est très fiers de tout ce que vous faites, en fait, aujourd'hui pour Waymo. Et c'est pour cela qu'on a décidé aujourd'hui de venir vous accompagner. Et ce n'est que la première édition. De grandes choses arrivent. L'Italie, préparez-vous, de grandes choses arrivent avec Waymo. Alors moi, je voulais vous demander une autre question, madame. Il y a une autre question d'abord, avant de remercier ici. Donc, à vous entendre, vous êtes en train de rendre toujours le service. Et le service est bien reçu, c'est vrai. Donc, l'autorité guinéenne, qui est là aussi parmi nous, qui aussi a l'obligo-, ou bien qui a le droit à aider les Guinéens, donc qu'est-ce que vous avez à dire ? Vous, qu'est-ce que vous avez à dire par rapport à eux ? Déjà, on remercie les autorités pour leur déplacement et tout ce qu'ils font pour la communauté guinéenne. On voit qu'ils font des super choses. On est vraiment très, très contents et très, très fiers d'eux. Aujourd'hui, ce qu'on demande aux autorités, c'est aussi un accompagnement. Parce qu'aujourd'hui, c'est à nous de construire la Guinée de demain. Il y a beaucoup de sociétés, il y a beaucoup d'entreprises qui viennent s'implanter en Guinée et après, c'est pas nous les Guinéens qui bénéficions. Là, par exemple, je citerai pas de nom, il y a des applications qui viennent travailler en Guinée, mais qui prennent les fonds pour les amener ailleurs. Pourquoi est-ce que nous ne consommerons pas guinéen ? En fait, là, c'est une application créée par un frère guinéen, par les Guinéens, pour les Guinéens. Donc, je pense que le premier réflexe de chaque Guinéen, ce serait d'utiliser Waymo sans condition. Merci. Donc, depuis quand vous êtes en Italie ici ? Je suis là depuis hier, mais j'ai déjà appris quelques mots. Alors, bientôt, le monde ici va vous écouter en italien. Quel mot vous pouvez dire ici aux Italiens et aux Guinéens qui vivent en Italie ? Aux Guinéens qui vivent en Italie et à ceux qui sont en Italie, je dirais grazie mille et bientôt peut-être que je me marierai avec quelqu'un en Italie. Alors, merci bien. Et elle souhaite avoir un mari en Italie ici, hein. Vous confirmez ça ? Il n'y a pas de souci, je prends les candidatures et les transferts en même temps. Merci. Dovevo chiedere a lei perché ɗon faalaa lanndaade. Oɗon faalaa lanndaade ɗo goɗɗum hen. Ɓe réponday ɗo. Eyi, ko fii honɗum menen meɗen faalaa investisude la Guinée, si men faalaama naɓude? Ok, c'est bon. Non, non, non. Yaafe, yaafe. Ko maa ɓe sendi kadi, no. Oɗo mi annditi mo. Addi oɗo kadi. Continue. Waymo, si men télécharge application on, men waɗi menu on ton, ɓe adday ko à 3000 wawɗa naɓude. Jooni non, si men faalaama naɓude, ko haa 2000, ko haa 1200 yaata par mois. Et pourtant, no hara meɗen faalaa naɓude mbuuɗi buy fii investisugol. Ko fii honɗum Waymo wata naɓude mbuuɗi buy par mois? Min tigi la way jaabaade ɗum ɗon comme client. Ok. En fait, ko anndi tan, Waymo, c'est une application laaɓuɗo, en fait. Application laaɓuɗo. Kala ko naɓirte kala Waymo ko laaɓuɗum, ɗo mari justificatif mum et tout. E ɗo min ko mi mari ko mi wowlana on, mi accira on ɗo numéro an on. Si ɗon faala investisude la Guinée. Ɗum ɗon en anndi ɗo Guinéen ɓe ɓen ko communauté alaa wakkiliiɗo wa communauté guinéen. Ɗen darii fii darnugol kam meɗen. Si ɗon faala investisude, si ɗon faala jombude ton debbo labaaɗo, hara ɗon faala naɓude buuɗi la Guinée. On yiida e an, noddon lan, après on va essayer de débloquer le plafond, naɓon buuɗi haa ka faalo naɓude ɗon. Ok. Ah, min jaaraama. Ok. Ok. Jooni, après, mi note. Ok, merci, Maria. Haray, jamaaji ɗin fof weltike. Maintenant, il y a aussi, Secrétaire. Il y a aussi le secrétaire général de l'association Fedde Ɓantal Fouta en Italie. Donc, je vous donne la parole, monsieur. Ok, merci beaucoup. Haray, wano no anndirɗon non, Fedde Ɓantal Fouta Djallon, c'est une confédération de toutes les associations guinéennes vivantes ici en Italie. Donc, aujourd'hui, nous sommes là, à ce tournoi majeur organisé par les confédérations des associations guinéennes ici en Italie. Fedde est déjà ici présent, parce que Fedde déjà parraine l'événement. Nous sommes là à accompagner l'événement depuis le début jusqu'à la fin. Partout où sont les Guinéens ici en Italie, Fedde est présent. Il faut rappeler effectivement que Fedde Ɓantal Fouta Djallon est encore ouvert pour toutes les associations qui ne sont pas encore inscrites. Donc, seront les bienvenus au niveau de Fedde. Fedde Ɓantal Fouta Djallon, c'est une association ici en Italie. Nous savons, nous sommes là en train de vivre en ce moment, d'accord ? Une association locale, si nous prenons par exemple l'association de Bergamo, c'est une association composée de plusieurs Guinéens qui sont ici en Italie, à Bergamo. Mais il n'y a pas mieux aussi si ces Guinéens qui sont en Italie, à Bergamo ici, sont encore en contact avec les autres Guinéens vivant à Treviso, vivant à Brescia, vivant de l'autre côté. Et pour cela, Fedde est la seule association ici en Italie qui crée la corrélation entre les associations des Guinéens ici en Italie. Donc nous tenons à les remercier à tout ce qu'ils font comme travail pour les Guinéens. Ici, Fedde nous accompagne du début jusqu'à la fin, nous parraine, nous accompagne dans nos difficultés, dans nos événements, dans nos moments de chagrin et dans nos moments de joie. Fedde est toujours présent. Il y a une chose qu'il faut rappeler aussi au niveau de Fedde. Fedde Ɓantal Fouta, je vais le dire aussi en pulaar un peu. Eɗen anndi, en fof ko Italie ɗo wonɗen ni ni. Donc, haray saa'iiji no ara, hay gooto e men yelaaki. Sagu men mo ɓe e meɗen, nde Allah no noddita ɗum ara ɓattike ko muɗum. Donc, haray eɗen yiɗi anndugol ɗum ɗon. Maintenant, Fedde ko association jonnayɗo garantie kala Guinéenjo winndiiɗo e makko, waawugol Allah dandu si tawii feƴƴinii ɗo, maa ɓiɗɗo makko feƴƴinii ɗo, maa ɓeynguure makko feƴƴinii ɗo Italie, Fedde hino waawi jonnugol on garantie ɗo, wallitagol on Guinéenjo ɗo yo hootu ko fure o yo yiltite Guinée, surre Guinée ton. Donc haray, kala mo anndaano ɗum ɗon, haray men anndinay mo. Kala association maa kala Guinéenjo kadi wonɗo ɗo mo winndaaki maa mo anndaa fii Fedde, haray no waawi hiidugol e amen. E yogaaɓe ɗo, no ɗo représentant ɓe buy no ga wonɓe Fedde, ko tawata waaway waɗangol en on service ɗon. Parce que eɗen anndi déjà Italie ɗo, si heɓiike ɗo, fure nattugol mo wonaa facile. Goɗɗo déjà, si mo winndi e association locale, ko woni ɗon tun, ko problème. Parce que nattugol ɗo fure, no lanndii mbuuɗi buy, no lanndii iwde 7000 euros haa yeeso. Mais si tawii en jonnindiri jooni juuɗe en fow, à travers Fedde, créeyayɗo corrélation hakkunde association ji ɗin fow, hannde kay teddirta en, teddirta en. Donc, haray meɗen ñaagoo fow, meɗen lanndoo fow, yo waawu soodugol carte association o, rewa e association makko local on, sooda carte membre e Fedde nden. Satta ko 1 euro lewru ndu, 12 euros hitaande nden, plus 5 euros kartal ngal. Donc, ɗum woni 17 euros. Goɗɗo duwaaka ronkugol ɗo yoɓugol 17 euros fii heɓugol garantie hoore mum e fii ɓeynguure mum nden nder hitaande nden. Donc, haray lan torii fow association ji ɗin ɗo fow, ɗiɗi yotton ɗo fow, ɓurɓe ɓen no tawa e Fedde. Donc, haray meɗen nodda kadi wano ɓe wonɓe Modena, wonɓe ɓen Forlì, wonɓe ɓen Cesena, haray yo yiidu e amen ga e yewtida. Donc, haray vice-président Fedde nden hino ɗo, e ndaaren no jonniren ɓe kamɓe ka yewtere nden, ɓe waawa ɓeyditangol en. Assalamu aleykum. Ok, merci Mamadou Saliba, le président de l'association de Brescia. Donc nous sommes ici avec le vice-président de Fedde Ɓantal Fouta Djallon. Haray ko sadi ko tooli, haray yo on anndi Fedde nden ko fii Guinéen o fow wonani ɗo. Donc, sans plus tarder, vous n'êtes pas sans savoir que nous sommes le 17 août 2024 ici à Bergamo. Le président Fedde Ɓantal Fouta en Italie. Jama on fow, mo kala e mooɗon ka hewri, e ko saɗi mon ko tooli. Haray yi'ugol ɗum ɗo weltini fedde nden fota, ko seeɗa alaa e mum. Haray miɗo ƴettude ɗo konngol, en annda fedde nden. Haray président on alaa ɗo, haray ko min woni ɗo, haray mo yahi e jokkereeji en ɗan kadi. Haray miɗo weltani jama on fow, haray ko mi innata jama on ko en ɓeydu jokkereeji en ɗan. Kala mo alaa e fedde nden ɗo, haray ko yo kattono o naatira ka fedde ɗo. Piiji buy hino avansude, piiji buy hino moƴƴineede ton ko waawata ɓantude fii Fuuta Jalon, ko waawata ɓantude fii ɓiɓɓe Fuuta Jalon ko woni ɗo. Exemple, wano enen ɓee fottuɓe ɗo hannde, kala hootuɗo ka meɗen ɗo, haray no wooday mo o anndindiri ɗo, wooday mo o heɓata contact mun ɗo, wooday si o yahi mo o noddindirta. Haray ko ɗum ɗo woni ko sabu ɗum ɗon haray fedde nden woni ko kereyira. Fedde nden haray ko kereyira ko ko sanza fii ka meɗen. Exemple, si en ndaari wano ka meɗen ton, yimɓe ɓen fow no yahi gollani leyɗe jananɗe, no acci leyɗe men ɗen. Exemple, si enen, ala Kankan hawtude golli Kankan, jama Fuuta Jalon yahay Kankan gollira ton. Si en hawtidi e waɗi association fedde Fuuta Jalon, en kereyi golle Fuuta Jalon, Fuuta Jalon, e immigré ko yahata nokku goo kon fow waawi arde yaha Fuuta Jalon. Si en ndaari wano exemple, yimɓe men ko woni e darnude e leyɗe janane, wano Angola en, Guinée Bissau, Sénégal. Hara ɗum ɗo fow enen Fuuta Jalon, enen innanootorɓe Fuuta Jalon ɓen, hara ko Fuuta Jalon waɗnoɗen ɗum ɗo. Hara no immigration on ko toon yaarayno. Hara meɗen tori kala faalaaɗo, kala faalaaɗo wallitaade Fuuta Jalon, woni ko japoneejo, woni ko sinuwaajo, kala ka o iwri e nder leydi ndin, haray meɗen torii mo yo wallito Fuuta Jalon. Kala ko o ɗumanni, haray meɗen torii autorité o yo ɓe jonnu men garantie, yo ɓe jonnu men doole no men waara gollirde Fuuta Jalon, hara ɓiɓɓe Fuuta Jalon waawaali yaltude e leydi Fuuta Jalon. Haray fedde nde weltanike ɗo fow, haray mi waawaa wowlude ɗo kadi e Italien, haray mi ringraziamo tutti le autorità che sono qua. Soprattutto comuni di Bergamo, haray meɗen weltani, noi ringraziamo il comune veramente tanto, i sindaci, ai consiglieri comunali che ci hanno dato opportunità per riunirsi qua. Veramente noi non dimentichiamo a loro, perché loro ci hanno dato opportunità sia al lavoro, sia alla vita, sia alla sociale, sia a integrazioni. Haray veramente noi chiediamo anche ai comuni, ai autorità italiane, tutti i ragazzi che vedete qua, ci sono i ragazzi che possono essere poliziotti, che possono essere medici, che possono essere avvocati, dateci la mano, dateci forza per dargli la mano a farci aiutare, perché qua vediamo le nascite sono meno. Quindi i ragazzi che nascono qua, dateli opportunità per fare la vita, per fare loro meglio. Chi merita dovete darlo la merita che ha. Veramente haray vi ringrazio, haray mi hattinay ɗo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ok, ok, jooni on anndintina men innde mon nden ɗon seeɗa. Ɗo yo yawde e yewto men fii fedde nden ko wattu kereya. E jooni haray mo faalaama adheru ten ko honɗum e honɗum ɓe duwa waɗde fii ɓe adhera ka fedde? Ok, ok. Haray fedde nden tigi tigi nde kereyaama ɓooyi seeɗa, e gimi nde kereya. Donc woodi bénéfice buy ko nde avance, e woodi buy kadi ko avancete e fedde nden. Exemple wano balɗe feƴƴuɗo ɗo ɗen, conseiller jooɗiiɗo ɗo on voti fii wallitagol fureeji feƴƴini kala heɓuɗo faatunde ɗo, haray conseiller on voti fii wallitagol kala heɓuɗo faatunde ɗo, no fure o waawata. Kono yo on anndu non, kono ɗuuɗirɗen woo waawuɗen waɗirde golle moƴƴe. Si no fanɗirɗen woo, ko non ɓurirɗen donngal tiiɗungal. Donc, haray meɗen tori kala ɗin association ji ɗi alaa ka fedde ton, haray yo ɗi naatu ka nder fedde ton, haray secrétaire général on no ɗo, haray ko kamɓe ɓurata laɓɓinande en ɗum ɗon, ɓay haray ko kamɓe jogii binndi ɗin, wota mi falju, ɓay haray mi jogaaki kay ndin ɗo, haray miɗo waawa jonnude ɓe konngol ngol. Haray non miɗo weltani haray président on ɓe alaa ɗo, haray kono ɓe fof meɗen ko huunde wootere. Haray meɗen tori, meɗen jeeji kala association ji wonɗe e nder Italie ɗo, yo ɓe contacte association fedde ɓantal pottal fii Fuuta Jalon. Fayɓe men ɓen, exemple, wano ɓe fayɓe wonɓe e fijirde ballon ɗo, si woɓɓe goo waawi yahude yeeso, haray ko ɓe anndutu, ɓe yiltito, ɓe semmbina ɗi ɗo fii yo fayɓe goo waaw ekkitaade no yaara yeeso. Haray fedde nden ko daraniinde fof e muɗum, kala darora no moƴƴiri, e fii kadi no feƴƴira no moƴƴiri. Haray détail ji ɓurɗe raɓɓudude ɗin, haray mi jonnay secrétaire général mbaare kanko jogii binndi ɗin, haray o feƴƴina e yeeso. Haray kadi ko wattata ɗon, miɗo weltani autorité guinéen waawɓe hewtude ɗo ɓen, haray meɗen tori ɓe, meɗen jeeji ɓe, yo ɓe semmbin fii ɗi association ji, puisque ɗi association ji ɗo, ko ɗi ɗo ɗuytata délinquant on. Puisque ɗo, mo kala si ari ɗo, haray no impeñi fii yo waaw taweede ko aroyta. Haray no woodi ko impeñi ko waawata gollude, puisque mo alaa gollay fuu wooda ko jokki. hara naa ko haanaa jokkeede. Haray meɗen faalaa autorité on kadi yo ɓe semmbindii ɗoo, ɓe wallito jamaa on kala e satteendeeji ko waawata wonde e nder leydi Italie ɗoo, hara autorité on hino darii, hino dankaranni fii waawugol wallitagol jamaa on, surtout fii kaydiiji, surtout e fii wano ɗi faatuleeji e nawnaaje, kala ko woni ton, hara si ɓe noddaama, ɓe waaway en wallitaade. Haray mi feƴƴina secrétaire général on, haray ko kanko ɓurata en laɓɓinande. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ok, haray yewtere nde laaɓi laaɓaama, albarka, mi weltike. Donc, haray ye wondude monsieur Serif, de l'autre côté, kanko woni président association Padovan. Kamɓe kadi ɓe ɗo. Donc, haray feƴƴa ko mi wi kon, haray ye wondi ɗo e monsieur Serif, le président de l'association de Padova, en yewtiday ɗo e makko. Kan kadi o sifana en fii fedde association Padovan, e ko honno ɓe woniri ton, e ɓay yiɗo kamɓe kadi hiɓe addi ɗo équipe, e inchallah haray monsieur Serif Padova, haray ko sali ko tooli ɗo. Alors, merci. Et d'abord, je vais parler en français. Et nous remercions. Oh. Merci. Et comme la question venait d'être posée ici, et je suis le président de l'association Fouta Djallon APS. C'est une association qui regroupe les Guinéens qui sont à Padova et à Vicenza, qui date depuis très longtemps. Et l'association est reconnue au niveau national. L'association a tous ses documents. Donc, pour preuve, vous pouvez même regarder ici, à l'endroit, c'est écrit là-bas, l'explication. Donc, haray o association mo wowluɗo fii mun, mo mi ardi association inneteeɗo on Fouta Djallon APS, ko promotion sociale, o waɗi activité ji njani, golleeji njani, nattugol hay yimɓe nawnuɓe, o waɗi ɓe haa ka leydi men Lagine, ɓe ndikka, ɓe arta kadi, ɓe fuɗɗitoo golleeji maɓɓe, waɗi nande wootere na laabi ɗiɗi. Donc, haray ko haa wano non. O association non mo mi woni yewte fii mun ɗo, himo humondiri e fedde ɓantal Fouta Djallon. Parce que min tigi wowloo ɗo, ka bureau Fouta Djallon ton, mi woni ton e nder duuɓi tati, ka jeunesse. Donc, haray ko weltanagol jamaa on, anndina ɓe mo kala ko zone mo woni e mun on, yo humondir e yimɓe makko ɓen e communauté guinéenne non. O wakkiloo, o gollira kadi ko gollata kon fii Alla e Nelaaɗo. Donc, haray sans plus tarder, ɗen anndi ɗen e événement, e haray je vais donner le micro à monsieur Oumar Saliou, au secrétaire général de Fedde. E naam, haray ko non woniri. No monsieur Chérif yewtiri ɗoo nii, ko tawaaɓe ko kamɓe woni président Padova Vicenza on. Padova ko saare wonde Italie ɗoo, Vicenza kadi ko saare wonde Italie ɗoo. Donc, ko ke'e ɗiɗi ɓattondirɗe hawtiti, jogii fondo gooto, ɓe haaldi formugol association. Kanko Chérif, ɓe ikkini mo yeeso. Haray kadi fedde ino golludude e Padova Vicenza. Monsieur Chérif, kamɓe yewtuɓe ɓen ɗoo jooni, non seulement kamɓe woni président on Padova Vicenza, mais ko ɓe tawa kadi ko bureau fedde ɓantal Fouta Djallon. Donc, haray wano no yewtira ɗoo naane, no vice président men o yewtiri non ko fedde, haray fedde neeɓi ko créa. Gila mawɓe men ɓen darino fii mum. Gila 2006, ɓe jooɗino, ɓe yewti fii waawugol créyugol fedde nden. Donc, yaari non, yaari non, heɓiri seeɗa doole seeɗa seeɗa haa 2009. Donc, 2009, hannde kay tawi vraiment piiji ɗin fof hiitidi. Fedde nden waɗa en place. Donc, haray vraiment, gila ɗum ɗoo waɗa, ino inna alhamdulillah, ñande wo ñande golle ɗen ko yeeso woni yaarude. Fedde nden hino toujours ɓattaade jamaa on fii anndugol ko honɗum jamaa on hatonjinni, ko honɗum kadi ɓe waawata wallitagol. Fedde nden nini no mari représentant section ji ɗin fop. Donc kala association ma nokkuure faalaande winndagol e fedde nden, fedde nden wonata gollay ga tun hara haalnaaɓe. So nani fedde nden ko ensemble ɗi association ji ɗo fop woni fedde nden. Donc si tawi par exemple Modena hino faala winndagol ko fedde, fedde golliday heɓay Modena e représentant ɓe aray ɓe wona ko nder bureau, hara ɓe tawete ƴettayɓe ɓen décision. Donc hannde ka fedde nden waɗata ɗo application hunde e hay hoore gooto tawata e o mara représentant. Donc fedde nden wano no minɗiri non ko confédération association ji ɗin fop. Donc haray mo jokkita e Guinéen ɓe ɓen fop e projet ji makko ɗin. Wano ni min ko mi woni secrétaire administratif fedde nden. Mais non ko min kadi woni représentant Brescia on ko fedde. Donc Bappa ɗo ko ɓe vice-président ko fedde. Mais ɓe tawa kadi e nder association on Treviso. Donc haray na yimɓe njananɓe goo ƴetta adda ko fedde. Wonɓe ɓen ko fedde ga ko yimɓe déjà wonɓe e nder association local ji ɗin. Ko ɓee ɗon arata, responsable ɓen association ɗon arata, représenta fedde, e représenta association maɓɓe on ko nder fedde. Donc, haray ko ɗum non men mari ko men yewta ɗoo, ko yowitori e mum. Haray o yaafoto kadi vice-président o ƴettiti konngol ngol. Haray kala ɓen ɓe winndaaki ka fedde, si tawi hawri gaynaama ɗoo, haray ɓe waawi yiididugol e secrétaire général on. Haray ɓe waawi yiididugol e secrétaire général on, ɓe waawa winndaade, si tawi hawri ɓe woni prêt fii winndagol ngol. Haray meɗen tori fow e muuɗum yo waaw arde winndoo, tawtindiren, wallondiren, jonnindiren juuɗe, ko ɗum ɓureten waawde yaarde yeeso. Haray meɗen tori, meɗen jeeji, men tukka honɗum ɗoo, wano Modena, wano Bologna, wano Forlì, wano Cesena, ɓe fof kala mo mi yejjiti ɗoo, haray fow no noddaa, kala mo alaa ɗoo, haray yo ar wallito fedde nden. Au lieu de en campagne woɓɓe goo yawde wallito woɓɓe goo, enen kadi continue ko sincuɗen ɗoo kon. Hara naa yo en accu ko kala ko yimɓe ɓen sinci ɓe yaha ɓe muuti, enen kadi iwtiren ɓaawo wallitoɗen ɓe. Exemple, si en calcule enen ɗoo fof, si ɗen won ɗoo wano 500 personnes. Enen ɗoo 500 personnes, mo kala e meɗen waawi ittude ɗoo 20 euros par an. Haray e waaway nattude kala fure feƴƴinɗo ɗoo, kala nawnuɗo ɗoo e waaway mo wallitaade. Haray ko ɗum ɗon miɗo tori jamaa on jeeji ɓe, haray ko saɗi mon ko tooli. Haray secrétaire général no ɗoo, kala faalaaɗo humpitaade, haray mo waawi humpondirde e makko. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ok, haray, merci beaucoup, monsieur le vice-président de l'association Fedde Ɓantal Fouta Djallon en Italie. Donc, sans plus tarder, vous n'êtes pas sans savoir, nous sommes aujourd'hui le 17 août 2024, ici à Bergame. C'est parti entre la formation de Treviso et la formation de Bergame. Jusqu'à présent, c'est zéro but partout entre les deux formations. Avec cette charmante public, nous sommes là avec le président de l'association de Brescia. C'est parti, l'espérance fait la différence, l'animation, c'est la variation. E paƴƴa si moƴƴa e ndappa. E donc, haray si ɓurii ɗoo, e la pause. En soƴƴay jooni. Honto supporter ɓe Treviso ɓe woni? Honto Treviso, honto Treviso woni? Yo wulay. Donc, haray ko soƴƴaare ni si woni ɗoo. Après cette match, c'est, oh, ça. Bravo, bravo, bravo. Ok, une annonce à faire. Et donc, une annonce à faire, je vous disais tantôt, et bientôt, on va faire la pause pour aller faire le déjeuner et la prière. Donc, voilà le secrétaire de Fedde Ɓantal Fouta. À vous la parole, monsieur. Ok, alors, il y a juste un petit changement par rapport au chronogramme de la journée. C'était prévu après le troisième match, d'accord, pour aller faire le manger. Maintenant, après ce match-là, nous rappelons, l'équipe de Brescia et l'équipe de Modena qui doit jouer après ce match ne va pas jouer. Après ce match-là, nous allons faire une pause et puis nous allons manger. C'est après cela que nous allons essayer de reprendre les matchs. Donc, l'équipe de Brescia et l'équipe de Modena qui devaient jouer après ce match ne joueront pas. Donc, vont attendre après il pranzo. Quindi abbiamo un po' di cambiamento nella cronologia giornaliera. Quindi era previsto di giocare tre partite per ogni squadra e poi andiamo al pranzo. Adesso non facciamo più tre partite. Dopo questa partita qua, che è la partita che sta giocando Bergamo e Treviso, dopo questa partita qua andremo al pranzo. La squadra di Brescia e la squadra di Modena devono aspettare dopo il pranzo per fare la partita. Vi ringraziamo tanto e approfittate di questa bellissima giornata. Siete tutti benvenuti qui a Bergamo per quest'altra edizione organizzata per la Confederazione delle Associazioni Guineane vivendo qua in Italia. Grazie. Ok, merci, merci beaucoup. À bientôt, Inch'Allah. Merci beaucoup, hein.